Oke geng, jadi kami kali ini mau bikin sosial eksperimen nyari hantu belau, nyari sebuah penampakan gitu ya, atau kayak mana gitu. Jadi kali ini aku nggak sendiri, aku berdua sama Bang Andi, aku bawa kawan. Langsung aja kita ke TKP. Karena katanya dari mitosnya itu di sini yang paling sering nampak gitu. Kemarin kawanku baru nampak. Malu kali, Bah. Kau lah yang tarik. Sorry kameranya agak nggak kelihatan. Saya cuma di kawani sama Lidin. Dekat aku aja bang, nanti ya mau diserang. Oke. Situ guys. Jangan takut. Di situ deh guys tadi. Oh tahu apa? Dah. Tengok aja nanti videonya itu. Di mana? Di mana? Situ pohon belimbing. Tahu kok. Iya. Ya aku sendiri loh ya. Hati kau. Woi. Saya tonggak tuh dalam merinding. Belum merinding aku. Misi Kak. Pakai HP kau lagi terang. Astagfirullahaladzim. Tuh. Oh iya ya Allah. Kopel demi Allah pel. Apa? Sabar, sabar. Udah jalan. Bang. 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 Udah. Nah, ini jangan ada bunyi ya. Nanti kau kasih tahu ya pala. Jangan dulu. Bang. Iya. Kalau bisa kali kau masuk aja. Enggak, kalau memang tahu diem aja. Jangan apa, kita pergi sama-sama aja. Kok ganjil, Pak? Nanti kamera Ini genap. Ya. Ini genap, Jek. Ayo, Jek. Takut deh ganjil loh. Kosong ya. Tangan gua arah ke ini. Aku tutup mata nih soalnya. Pokoknya jangan lari ya. Mulai vlog kau. Udah mulai. Misi. Maaf ganggu. Sini kok, Pak. Kamera. Nampak? Ke arah sana. Ini sih. Assalamualaikum. Ini dia, Pak. Sini kok, Pak. Kau kemari, jangan ke situ. Kenapa? Wah, merinding aku balik aja. Sabar. Nggak nampak, jangan nggak dapat aja. Kameranya kurang. Udah sabar. Bang, sini bang. Bang, sini bang. Ini bang, ini kamera bang. Ini yang di kamera bang. Ini yang di kamera bang. Bang, Balik. bang, jalan aja ya. Bang, bang Andi. Wah, kepalaku nenek aku bener-bener sabar ya. Bismillah. Dari sini jelas sekali, Pak. Permisi. Sini kau, dari sini jelas sekali. Permisi. Masuk ke deep. Jelas pel. John. Jelas pel. John. Jadi kami cuma dibekalin
sama lilin, sama aku bawa kawan Bang Andi. Sip. Gimana Bang? Ini terasinya Bang. Kamera. Ini Mbak. Aduh, merinding aku Bang. Terus Ada respon ya? katanya mana terasinya? Katanya mau bakar. Pakai terasi Tel. Tel. Mana terasinya? Bang, pakai terasi Bang. Bahaya kali Bang. Ini jam berapa? 12. Bakar apa itu, Bang? Ambil dulu. Tinggalan di meja tadi. Ada. Aku nggak berani. Oh. Oke, geng. Jadi seperti inilah suasananya. Agak kurang serem ya. Karena kita nggak masuk rumah. Nanti kalau kita bikin video vlog-vlog masuk rumah, payah dikiranya maling. Padahal memang iya. Memang iya. Memang iya. Paling itu. Misi Kak, Bu. Bilang ke gue. Ini apa putih-putih, Jek? Ini, Jek. Dulu ini podcast. Pal, aku merinding nih, sumpah. Apa, Pal? Pohon tahu. Dari mana pohon? Gila kau. Kau tengok pohon kayak ini. Kau pohon anjing, gak ada kau. Oke, berada. Jadi yang tadi itu kami udahin dulu. Karena tadi kawanku bilang sama aku, kawanku yang bisa melihat ini, dia bisik sama aku, dia bilang dia bisa lihat. Jadi dia bilang sama aku, orang itu udah ngerasa terusik. Jadi betul juga sih, karena tadi ada beberapa yang terlihat di mata orang itu, cuma nggak terlihat di kamera. Si kawan ini pun udah pucat mukanya gara-gara ngeliat hantu belakang. Oke, see you on the next video. Jangan lupa like, share, dan subscribe video ini ya. Oke, terima kasih buat kalian yang